Hiruhimangraw la. Kaupayan ngan karat-an, karaygan han hitabo, paghihingadayan. We declare and defy John Paul II and say, Ano man didi iton, baga maupay naman la liwat hiton nahakada ha master list nga waray hiya. Messi there, it almost looks like a tsunami that you would expect. It is great to be here at Fort Bonifacio, but I'm here in the Philippines to Si Mark Xavier Uyales, journalist, doktor niya pag-graduate. It's unfortunate that most of those who did not attend the meeting are the ones that are complaining. Hain man nga dapit han nasod o kalibutan pa man, diri kita malulusotan. Aton pag-iistoryahan. Bulig kay ni sangkay. Dinhi la han aton taramdan, Hiruhimangraw la. Ngan yana, ngan yana, an iyo program host, program host. Maupay nga kulop ngada hit aton mga suki, Hiruhimangraw la iton taramdan nga aton pagsasaruan yana, samtang, baa, gud man kadagmit na it panahon. Petsa 9 na yana hiton Mayo, Martes nga adlaw. Upod didi hiton aton mga katurugbang ha engineering, ako hi Louie Quebec ngan adi kita hiton aton Hiruhimangraw la nga taramdan, maghihingaday gud man, maghuhuruhimangraw hin kun ano nga mga bagay-bagay nga nakakaapekto hiton aton mga kinabuhi, ha? Oy, nakabati ba kamo han mga pagsayod hiton NEDA kasumpay hini nga sinisiring nira nga GRDP? Ano? Gross Regional Domestic Product Performance han Region 8. Oo, upod an aton NEDA Director Maylin Rosales sa interview han aton ka-action Jimmy Angay-Angay, baga maupay an pagsinsilyo, ano, maupay an pag-esplikar, maupay nga pundasyon, bas man kita makaintindi dida hiton magigin kalabtanan, ano, ka mamay-gamit hini nga mga istorya didi hiton aton mga paniguro para hit aton tagsa-tagsa nga kinabuhi, ha? So, aada gud man iton hiya nga siring pa hini ni Director Maylin Rosales, ini nagtitikaupay la iton aton ekonomiya. Ini nga 6.8% nga performance han gross regional domestic product, in ikatulo kuno la nga higayon nga may-ada sugad nga maupay nga performance an ekonomiya dinhi ha region. Diri na ako nakakadumdum han syahan, pero an ako nanunumduman, usa hadtong gidadakoi more than han national gross domestic product performance. Pero katuig mahuman an Yolanda, I think, 2015 ba? Nagkamay-ada kita hin 12% nga GRDP. Ano, alaga daw, waray pa hiton masugad an aton nasod Pilipinas sa kabug-osan. Ano, nagkamay-ada na hito nga klase hin paglobo han ekonomiya dinhi ha aton Region 8. Although, siring pa man, baga, diri hiya ordinaryo, ano, nga kabutangan. Kay siyempre, mahitabo an Yolanda, nahuwad nganhi ha aton nasod, ay, nasod, oh yes, nasod, and in particular, nganhi ha region, ini nga baga mga opportunities and rebuilding, ano, han aton lugar, physically and otherwise, ano, an social, cultural, ngan educational impact dida han iginpahigayon nga mga rehabilitation program, nagdalan nga mahuwad man in damo nga salapi nganhi ha aton dapit. And siyempre, kay damo ini nga mga proyekto, damo an trabahador nga ginkuha. Ngan kay damo an trabahador, may-ada mga namamagsuweldo, nasuweldo, ngan namamalit. Kay nakadi man ini nga mga patrabaho, alagad adto nga infrastructure, ano. Pero, siring pa man, inin tubtob la iton hiya dida. Waray adto hiya naton ma-harness, ano, nga rare opportunity para dinhi ha Region 8. Nga tikang hin 12%, ano, nga economic performance dinhi ha Region 8. Kay kun aton adto babalikan, siring pa man, oho, kay la ba? Okay, oo. Nasiring man, adton aton hadto baga impormasyon. An gross regional domestic product performance in nag-nosedive to 10.2% tikang han growth nga 12.4% han 2016. 2016 ngay-an, diri 2015. And from there, waray na iton baga makabuylo ti paigbaw pa, ti paigbaw rather, hiton nga level. Asa ito yana, amo na ito. Pinakamaupay nga pag-unhan is at 6.8%. So, nakikita naton, ano, nga aada ini hiya nga dagko hin duro nga mga pagsaka, pero halarom liwat nga pag, ano, hagbong. So, amo ini nga kita naniniguro nga mai-share iton ha iyo, ano, hin simple la nga pagplastar tikang mismo hini nga mga kamag-araman, kay para naton iton hiya maintindihan, di ba? So, may pagsayod hi Director Maylin Rosales dida ito nga nagin performance, and ginbibinasa ko, ano, an aton mga nagpakalabay pa nga mga katuigan, talaga, aadi gud ini nga aton agri-fishery, forestry, and hunting sector, waray gud ini hiya baga pakakaamot hin dako ngada hiton aton dinhi development. And to think, hamurasak kita hin duro dinhi hito nga mga larangan. Napapalibutan gud kita hin mga kadagatan. Ambot aanhon, ano, nga iton aton agri ngan fishery sector, baga makaamot hin dako. Kay kon iton aton manufacturing and services, amo iton naghahatag hito nga gidadakoi nga parte hiton aton income, baga namumutang gud kita hin kadelikaduhan. Kay ano ba dinhi it manufacturing ha aton? Di ba? Iton pasar man la, nanumdom kamo han kasunog hiton didto nga mga pasilidad, agi daw, lunod liwat an aton economic performance, di ba? So, we hope, ano, nga dida hini nga mga gains nga nahimo na yana, inin inungod-ungod pa nga baga pagpaningkamot nga talaga matatagamtaman, maeeksperyensyahan hiton aton mga katawhan, ini nga sinisiring nga nabuylo iton aton ekonomiya. Naghihinulat ako, matuod ito nga sinisiring nga revenge spending. Di ba ginsaysay niya iton tag-usa-usa? Nasiring ngani hiya nga, di ba, it at maaram la hit revenge, it pagbulos. Pero maupay kuno ini nga revenge spending kay nahigtan kita dida han duha ka tuig nga pag-agi han pandemic, yana nga naabrihan na it ngatanan, almost back to normal iton sitwasyon, baga, adi, hala, nagpapatakas kuno hin gasto it aton mga mulupyo. Ako baga nang-aro ako hin dugang pa nga detalye hito kay talaga an pakiana ko, may igarasto ba it aton mga mulupyo, di ba? Kay antes han pandemic, aton ini ginsulsog an mga presyo han papliton, baga buro-barato kontra hit aada yana nga mga presyo, di ba? Yet, an sweldo, 50 pesos la an nadugang ha kada adlaw ha mga non-agricultural worker. Pero, di ba, an baboy, pira iton hiya an igin-aumento han kada kilo, an manok, an isda, an bugas. Ano, yet an imo aumento ha sweldo is only 50 pesos per day? So, ano iton dida nga sinisiring nga revenge spending? May kwarta ba talaga nga pwede igpatakas hin gasto? Anyway, bangin masiring it aton dida baga mga kabugtoan, ay, naku, Louie, nitpicking ka na, ha? Nagpipinanhinguto ka. Ngano nga diri ka na la malipay nga aada ito nga maupay nga notisya? Of course I am. Siring pa, nalilipay kita hiton. Ito lang, kay kinahanglan mapaintindi ini iton aton katawhan. Ano ba gud talaga ini hiya nga sitwasyon nga nasiring nga maupay it ekonomiya, pero padayon man hin kakurian it aton mga kabugtoan. Ha? So, ano ini hiya? San-o gud hiya actually nga maaabatan? Paunan-o ba iton hiya naton mapapangaritan ngan maha-harness so much so that sana dire-diretso iton nga economic growth? Ano, agian pa man kita hin bagyo o kon ano pa man nga kalamidad. Balitaw? Anyway, asya la iton aton hito dida nga makaintindi gud kita, ano. Ambot la kon hi ako la liwat it di nakaintindi, kamo sayod-sayuran na kamo. Pasensya, he. Anyway, sige, balitaw. O, kumusta man liwat dida iton aton mga kabugtoan? Nga adi namimisita ngani hiton aton lugar. Ba, damo la ay an aton nagin bisita, ano, ha pagpanagbalay naton han kanan Miss Universe Philippines mga aktibidad. Naka-generate gud man adto hin economic activity, pero amo it sinisiring nga baga la ito hin bura, ephemeral. Ha, usa ka higayon, ada pagkatapos waray na. Kon paunan-o naton dakpon iton epekto hito, kon kayat naton dakpon nga epekto, sana amo it pagtututukan kay basi maunhan pa ini yana nga maupay nga pamaligyaan, maupay nga serbisyo, ano, may kohida dida hit aton mga tawo. Alright, pero, well, yana nga kulop, it aton pag-iiro-istoryahan, harayo la dida hini nga mga pan-ekonomiya. Aw, sabagay, bangin gad may-ada kalabtanan gihapon in a way, ano? Pero, adi kita hini nga pagtaga-ROTC. Nagtitikapaso it istorya hini. If you remember on the last time nga naghingaday kita hini, baga di gud napawaring an chair han Peace and Order Committee didi ini ha Senado, ano, kan anay General Bato de la Rosa, nga ayaw na kamo hini pag-renewa. Importante ini nga himuon ta nga mandatory iton ROTC. Kay para ini hit iyo kaupayan, ngan hit kaupayan hit nasod ha kabug-osan. Ta kay may-ada hini baga mga pagriwa, labi na an grupo hin mga militante nga mga kabataan, no? So, baga nakaturog naman ini nga issue. Tapos, ay, pupukawon na liwat. Ay, tatagan na liwat hin baga darudamo nga mga coverage. Oo, latest of which, ini yana nga nagkakatipa, ano, nga preference hiton mga kabataan or hiton gin-subject han survey ngada hiton mandatory aspect of ROTC. May nasiring nga ada ha 40%. May nasiring nga ini less than that pa. So, ambot ano it angay nga tagan hini hin bug-at, kay basi diri kita hini mag-ininsistiron nga in the process, karagon hiton aton oras, it aton resources, lugod it mas importante pa nga mga angay paghingadayan, diri lugod nat nahingangadtuan. Di ba? Siring pa hiton aton Presidente Marcos, kumbaga amendments hini naton Batakan Balaod, ayaw kamo hiton pagsinarig nga iton pag-amyenda hiton Batakan Balaod maghahatag ha aton hini nga gidadakoi nga bentaha ha ekonomiya. Kay ano, right now, an mga needed provisions nga makakabuylo iton aton ekonomiya has been provided with already with the necessary amendments or mga balaod nga naipasa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte, di ba? Ayaw kita pagtinagi hito nga hunahuna, ano, hito nga baga patapod nga amo ini it pinakaangay la, kinahanglan iamyenda kay it aton ekonomiya diri makakaunhan, di ba? An presidente na mismo nagsiring hito. Relative ngada hini nga istoryahon hiton aton ROTC, umabot na ba an panahon nga aton la anay ito itubyan nga sugad-sugad nga diri man gud, sugad pa ka positibo, ginkakarawat iton 100% mandatory o compulsory ROTC nga pangiskwelahan hiton aton kabataan? Sige, magpapaangbit kita hiton aton mga updates, mahuman la in pahinumdom. An oras naton, alas 5:07. Champion Superpower with X-Stain Technology. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Champion Superpower with X-Stain Technology. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Calabar, mabango at mura pa. Good vibes! Calabar, mabango at mura pa. Good vibes! Calabar, nakaka-good vibes! Calabar, nakaka-good. Cala Detergent Bar. Mabango, mura, kaya good vibes! Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, misis. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, an number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man hin tubig, balik ingat la gihapon an salog. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Foam, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Foam, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fab Foam, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Foam, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mag-Champion Supra Power na. Mura siya. Tanggal pa, Max Mantsa. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, Max sulit. Ginkaistorya han Joy an mga nagamit hin Brand X Paste. Kay ano paste? Kahuna ko, makakadamo ako. Ngayan, kay isa prank. Kay han git-ayat kamo nam, usa ka turo han Joy, doble an kadamo kaysa paste? Nakakaruwaduha. Urusahon. Han iyo na paggamit han usa ka turo han Joy? Bisan nakakapira na ako hin plato, mabura la higap hiya. Duro diretso na nagtatanggal hin sebo. An usa ka turo, damo na gud it mahuhugasan. Paste ka pa ba forever? Ada ngay-an kan Joy an forever. Ha Joy? Doble kadamo. Wow! Doble approve! Doble kadamo kay nakabase ha third-party test nga gumamit hin sakto na kantidad hin Brand X Paste versus Joy Liquid. Usa ka turo han Joy, doble an kadamo kesa paste. Malaksi nga resulta hin laboratory ngan X-ray an imo biling? Pakadto la ha FCE Polyclinic and Diagnostic Center. Oo, mga sangkay. Mga bag-o, state-of-the-art an ira mga lab equipment, sugad hiton X-ray, ultrasound, clinical laboratory ngan ECG. Diri na kamo mahulat hin maiha kay an iyo X-ray ngan ultrasound result makukuha dayon sakob hin 20 minutos. An complete blood count makukuha la hin 5 minutos. May-ada liwat hira hypertensive profile, sugad an FBS, RBS, BUA, creatinine, total cholesterol, HDL, LDL, triglyceride, sugad liwat an electrolyte profile, potassium, sodium, chloride, calcium ngan pH ug liver profile, alk-phos, total bilirubin, B1, B2, SGOT, SGPT. Available gihapon an hemoglobin A1C, CRP ngan H. pylori. An resulta hini nga mga examination makukuha mo dayon sakob la hin usa ka oras. Pakadto han mga moderno ngan bag-o nga mga gamit panlaboratoryo ha FCE Polyclinic and Diagnostic Center. Gindudumara ni Dr. and Mrs. Francisco C. Estanislao, Senator Enaje nga dalan, siyudad han Tacloban. An Butika Estanislao, mag-usa hiton clinic. School on the Air on Coconut. Masaganang kukubuhayan, Radyo Eskwela sa pagniniyugan. Mababaroan naton an mga paagi ngan teknik han pagpadamo han bunga, lakip na an mga oportunidad pagnegosyo tikang han lubi. Mababatian ha kahanginan kada Lunes, Miyerkules ngan Biyernes, alas 2 ngada alas 2:30 hiton kulop, dinhi la ha DYVL Aksyon Radyo. DYVL Aksyon Radyo. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Balik kita didi han aton pagkahampang, hiton aton taramdan, nahiruhimangraw la. Sige. ROTC, por bida. Baga kahuna ko nga makuntos na ini hiya nga istorya. Or, sige, on their own, iton aton didi mga natuinan ha Senado, magduduro-diretso dida hini nga ira baga ginhihimo yana nga mga pitad. Kay total, after han mga ginhimo, ano nga na initial na mga hearings, initial nga collaboration, initial nga baga pagkag, ano, inin istorya, ada naman, nakikit-an man naton nga decided talaga. It committee, ano, iton chair, labi na hi Senador Bato de la Rosa, that this is what the country needs. Di ba? Mandatory ROTC. Unfortunately, ambot ano iton baga nakakasulay, ano, nga medyo nagkikiling-kiling ba, diri dire-diretso dida hiton concept, and then hiton katugbang nga mga, ano, inin kinahanglanon nga proseso, kay tibuhay ini hiya mahingadtuan. Oh. So, ada, kay nagkakaulpot ini hiya nga mga bag-o nga mga impormasyon. Ano? So, adi na. Adi nag-agi ini nga semana, nasiring na an mga impormasyon. Nagtitikadamo iton mga Pilipino nga mas nagabay hin optional Reserve Officers Training Course nga programa imbis himuon iton nga mandatory didi hiton senior high school. kay iton igin-uundong mandatory as against optional. Siyempre, mandatory, as the term suggests, mamanduan ka gud. Susundon mo gud. Pero kon optional, aw, may option. Ha, mapili, magabay. Okay ka la ba hito or may-ada nimo pagpipilian? So, asya iton. Diin ini hiya nga record? Aw, an social weather station, makadamo na ini hiya ginpapamatud-an, ano, nga mga resulta hin survey nga may-ada ngani mga panahon nga ginbabasaran ini hin kritikal nga desisyon hiton gobyerno. Nanumdom kamo han pandemic? An mga surveys in nag-feature talaga ultimo ngada han mga desisyon han aton mga eksperto ha panlawas. Ini nga kanan OCTA Research, ini nga kanan SWS, talagang ira ito hiya ginbabasaran, ginpapatamakan. So, amo iton nga binhi ha aton, baga, kumbaga, kaparte talaga ini hiya hiton ginkakadtuan nga mga sources of information dida ha pag-alinsusunod hin mga istoryahon and probably ginbabasaran hin desisyon. So, amo na ini na talaga nagagamit, ano, nahihingadayan, ano, even if there are times nga, ano, di ba, madumdum kamo, labi na kon mga political season, nga mga survey-survey, masiring, so survey la ito, iton, ano ito, iton nakakabentaha hito, kon hin-o nagpa-survey, siyempre, tatagan niya hin maraot nga hulagway hiton nagbabayad ha iya. Di ba, may sugad hito? Pero kita, ako, I am of the thought, ano, that ini hiya yana nga iginpapagawas, non-political man ini, ano, although aada iton baga social element hinin nga istoryahon. Anyway, sige. Kay ano, ada man gud ini nga iginpagawas han Social Weather Station Survey, March 26 to 29. Kumbaga, ini pala, ano, nga baga apiki nga panahon. Kay while ginbuhat nira iton, iginpagawas ini dida han syahan nga semana pala han Mayo, di ba? So, amo iton, nasiring, ha? Only, term na gingamit didi, only 35% of the respondents aged 18 and above want ROTC to be mandatory in senior high school. Kumbaga, ha aton pa kayakan, kapinulungan, naabot la hin 35% hadton mga pinamakianhan, edad 18 anyos tipaigbaw, an naruruyag nga iton ROTC karagpirit. Only 35%. So, an 42% nasiring nga angay nga ini in optional, pagpipilian la, ano, gagabayan la, diri pipiriton nga amo na gud it ipapatuman, ha? And that students should be able to choose between ROTC or community service. So, dida hini nga survey, an dagko nga mga bulto ba han impormasyon, amo ito. 35, okay, mandatory. 42%, no, optional. While may-ada 22% nasiring nga iton ROTC should not be in the curriculum of the students at all, di ba? Kumbaga, pwede inin hiya igtakip ngadi hiton 42% nga ig-optional. Ano, although iba ini hiya nga level, kay nadiri hira nga may ROTC pa dida hit pangiskwelahan. An 42%, nasiring hira nga inin ayaw la karagpirit. Kun hin-o it maruruyagon, asya iton na hala, dida hira pumili. Di ba? Kumbaga, aadi ka na hin 64%, iton baga diri naruruyag nga karagpirit it pagpahigayon hini nga ROTC. Di ba? Nasiring nga, although it was initially planned to be included in the senior high school, iton mga proponents hinin, ada kay sinugot na la nga ini nga kon karagpirit na man gud iton otro nga paghibalag hini nga ROTC, ikakadi na ini hiton kolehiyo. So, good man. Dida han nakalabay nga bulan, hi Senador Sherwin Gatchalian nagpagawas ini hin resulta hin gin-commission liwat niya nga survey. Diin liwat hiya hito nga survey, Pulse Asia Survey. March 15 to 19, ini nga aton una nga gin-istoryahan, March 26 to 29. Nasiring liwat, 80% of the respondents supporting mandatory ROTC in college. In college. There goes the difference, ano? So, amo it nakakaguol hit hunahuna hit iba. Pagsarabot daw kamo. Unahon ta it una. Ano ba talaga? Should we do this in mga senior high school? Or should we do this in college? It iyo ba siyahan nga baga pagpapanginsayuran? Iplastar anay. Ayaw it kalinrakas. Nagbuot. Ha? Although, ini hiya nga iginpagawas ni Senador Sherwin Gatchalian, hagoy, gin-question ini an pag-frame, ano, han mga pamangkiana, han survey question. Kay kumbaga, inin waray aatrasan, waray iiwagan ba, matangdo ka gud. Ano, amo it sinisiring bariga ka nga daan. Kay oho, an ira ehemplo. Una nga naginplastar, ini nga ROTC o Reserve Officers Training Course is a program which aims to teach the youth about discipline and love of country through military training. They will also learn about leadership and patriotism. Di ba? Ikaw pa naman, ada ka hini, di ka hini masugot. Ha? Di ka hini matangdo. Mag-agree ka. Salit siring pa man han mga nanririwa hinin, anay daw. Klarohon ta gad la. Kay ano ba gud iton nga iyo pag-agree? Do you agree totally? Ha? Agree po 50%? Ha? Agree 25%? Amo it ira siring, ha? Kay sugad la ba kunta kuno kaklaro hini nga SWS survey, ha? Anyway, diri la iton, ha? Iton SWS an may survey hini, ha? Nga, ano, inin pagdig-on, ano, bahin hini nga pagtaga-ROTC nga igpipirit, no? Didi hiton aton mga kabataan. May-ada gihap iba pa nga survey nga iginpahigayon kay para na liwat panginanoon kun ano ba talaga an pulso han aton mga kabataan. So, ano man, nasiring liwat iton an una pa nga survey, ito nga Pulse Asia survey, may-ada hini ginhimo, pero Abril pa. Ha? Abril pa iton hiya nga nasiring dida hadton ira, ano, plastada. Ada nga siring nira, diri gud sugad, ano, kakusog, diri gud sugad kadako hito nga 80% nga sinisiring yana ni Senador Gatchalian an ira pag-uyon ngada hini nga, ano, nga mandatory nga, ano, ROTC. So, it leaves us like, ano ba talaga, ha? So at this point in time, kun iton pulong nga mandatory dida i-insister hiton aton ROTC, ada kay iniabri pa hin mga debate. Ngan it seems, baga diri sugad kamasayon iton pag, ano, sulsog dida ini. Siring pa, saralumon gud ini. Ha, lurudpon. Kay diri la aada hiton bawbaw. Kay aram naman kita, ini hiya nga pagtaga-ROTC, naundang. All because hin mga pag-abuso, ngan diri la ordinaryo ito nga pag-abuso. The abuses, the violence nga nakada hini resulted dida hin mga pagkamatay. Ngan this is still happening today. Iton nga mga violence, matuod diri la ha ROTC, still inin nahitatabo nga nagreresulta hin pagkamatay. Nanumdom kamo, may-ada kita anti-hazing law. Di ba? Pero ano nangyari? An Tau Gamma ba to? An last nga nahitabo, ano, may namatay? Ha? Gin-hazing. Gin-initiate hiya. Namatay. Porbida. That in spite of the reinforced law. So, asya iton baga issue hit mga skeptics, ano? Nga siring nira, ayaw na la kita hiton, kay diri na kita hiton makakagsara. Ada na ngani, diri naton ito hiya nababantayan. Nagkakahuhuwad na la kita kun may-ada na natatabo nga nagkakamatay. Di ba? Ini yana nga iton, sugad iton nga mga fraternities, ano? I mean, it point kasi, diri hira pwede pagtandigon. Kay dapat apples to apples. Pero it point, ano, it ginpapangaritan nga violence and corruption. the anomaly in the law or in the implementation of the law, di ba? So, may-ada balaod, ano man gintutuman, nababantayan, it seems diri. Di ba? Kay ano, hingan, nagkakahuhuwad na la kita kun may-ada na mga patay. Kun may-ada na himaratyon, ano, kun may-ada na iginlabog na la. So, diri sugad iton kahapsay han istorya, no? Ano it kinahanglanon, basi ini hiya maiplastar hin maupay, no? Kuhaon it na mga kahadlok o kabaraka hiton pipira, labi na iton mga militante na mga kabataan, nga ini hiya, bis paano it balaod nga imo ibutang dida, ano, diri ini hiya naggagarantiya. So, diri man liwat pwede nga sugad la, ano, we have to also do something. Nga diri liwat karuyag sidngon kay nadiri la kamo, diri na ini pwede tumanon. No? Di daw iton maupay. So, ano it angay nga bubuhaton? How do we ensure, ano, that the least telltale sign hin abuso, korupsyon, ano, dida ini nga mga balaod in nahitatabo? Siguro amo it angay naton nga ig-a-assure. How do we do that? Ano, paunan-o iton hiya sugad na la kadali nga mapapatuman without necessarily compromising, ano, hit sitwasyon, hit tawo, identity hini nga tawo nga subject hito nga corruption or subject hito nga baga, ano, maraot dida nga violence, di ba? So that while aton dinhi ginpapabawbawan it ungod nga karuyag sidngon hini nga brotherhood, ano, kontra hiton maraot nga pag-intindi hit pipira nga aadi ka la mababaid ngan makikiusa kun kastiguhon ka nga haros mamatay dida ini nga im pag-api hit grupo. So, ano daw la ini? Ini nga latest survey says 42% nadiri hin mandatory. Pero ini han mga senior high school, tinugbangan han aton senador, hiton aton chair hiton basic education, na no, 80% naruruyag hiton mandatory. Ano again it at nakikit-an dida hin sugad hini nga baga mga pamahong-pahong ha pagpaniguro nga maipasa, mapalusot in usa nga balaudnon? Anyway, ano ba it mga ayat hini dinhi? Ano it siring hit pipira? Paunan-o nga may-ada kita sugad hini nga mga issues? Sige, ha sunod nga aton pagbalik, adi iton aton pagtagad hini nga klase hit punto dida hini nga aton hirohimangraw la. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. An adlaw-adlaw nga average hiton COVID-19 cases ha bug-os nga nasod in linubo ngada ha 1,352 kada adlaw, tikang han Mayo 1 ngada ha 7, siring ini hiton Department of Health. Ini in 112 ka porsyento nga hiritaas han mga kaso nahisumat han Abril 24 ngada ha 30, sumala pa hini nga report. Pinakahitaas ini nga nahi-record hin average daily cases dinhi ha nasod tikang han semana dida han Nobyembre 7 ngada ha 13, kun diin an average in nakada ha 1,296 ha kada adlaw. Dida han May 1 nga case bulletin, an DOH nagpahamtang inin average nga 637 cases ha kada adlaw han dalagan han panahon, han Abril 24 ngada ha 30. Han nakalabay nga 7 ka diyas, an DOH naka-record hin kabug-osan 9,465 nga COVID cases. 50 hini in severe ngan critical cases. An oras naton alas 5:27. An oras, hatag ha iyo han Champion Superpower with X-Stain Technology. Joy Dishwashing Liquid. Sa isang patak ng Joy, doble ang nahuhugasan kesa paste. Champion Superpower with X-Stain Technology. Mag-Champion Superpower na! Mura siya! Tanggal pa, Max Mantsa! Champion, tipid ka! Bili na! Sa presyong abot kaya! Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max Linis, Max Sulit. Aksyon! Radyo. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easing-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Mag-Champion Supra Power na! Mura siya! Tanggal pa, Max Mantsa! Champion, tipid ka! Bili na! Sa presyong abot kaya! Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max Linis, Max Sulit. DTX 500. Ako si Alex, nagka-UTI jud ko. Sakit it pangihi ug ako pod nga pus-on sakit. Gipa-take ko sa akong misis og DTX 500, tulo ka capsules sa buntag, ug tulo pod ka capsules sa gabii. Semana lang nawala jud ang sakit. Ug nibalik sa normal ang akong pagpangihi. Epektibo jud kaayo ang DTX 500. DTX 500. Mapalit sa mga botika. DTX 500. Ako si Jay. Sige nga sakit ang akong likod ug naay history ang among pamilya nga naay sakit sa kidney. Pagkadungog nako sa radyo, naay DTX 500. Ako gi-try og inom. Duha ka kapsula sa usa ka adlaw. After 2 weeks, gaan na kaayo akong pamati. Epektibo kaayo ang DTX 500. DTX 500. Mapalit sa mga botika. Sunday Mega Music. Yo, what's up? Baby, let's go! Pamati kamo ha Sunday Mega Music. Sunday Mega Music. Dinuminggo nga sonata. 80s to 90s disco music. Touch by touch. Sunday Mega Music. All-time lover. Skin to skin. Mambo music. One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the Sunday Mega Music. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna. Swing. OPM, OPM, OPM music. Iyo mababatian ha Sunday Mega Music. Music. Salit, pamati na kamo. Kay anhi la niyo mababatii an aton mga music han hadto. Alas 5 hiton kulop ngada alas 7 hiton gab-i. Kaupod kan Rafi Regala. Dinhi la han numero uno nga estasyon, DYPL Aksyon Radyo. This station is now the ultimate power in the universe. Sunday Mega Music. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bueno, balik kita didi hiton aton rimangraula, ini nga pagtaga mandatory ROTC. Siguro nasayod na kamo hini ano nga istoryahon. Makadamo na kasi kita hini mag-iristorya, makadamo na kita hini mag-irimangraw, damo na liwat nga, ano, inin Senate hearing an ginpatawag hini han Senado, dida iton pag-craft nira hini nga balaod. Ano, or balaodnon for that matter. So, inin, unfortunately, di pa hiya nakaturon. Adi balik-balik pa iton istoryahon, nagpapagawas hin mga sugad hini nga mga resulta hin survey, sa nagsusumat nga, ano ba talaga? May konkreto na ba kita hini nga baseline para hini nga aton ginuungara? O kon at this point in time, we continue hiton pag-inaram hini, paghikay hit mga details hini? Which is okay man la gihap, kay para once and for all, kon may ilulusad man gud nga sugad hini nga balaod, ito igimbasar han eksakto nga paghingita hiton impormasyon kay basi, ano man an magigin bunga, in aada, igimbasar hin ungod nga mga detalye, in ungod nga data, in the hope na kon ano an prevailing nga kabutangan dinhi ha aton, an rason nga gin-undang ta ini, in aadi, ginbubutangan nira hadton mga safety measures. And it baga mga higayon nga aadi makikit-an ha tidaraon nga panahon, aada kahit papano may mga pagpangandaman, no? So, sige daw, ano iton hiya nga kabutangan, ha? Ungod. Inin, sige, anay. Before kita kumadto hiton, ini, magutiay la, ano, magutiay la nga pagbalik han sitwasyon kon kay ano nga nasugad ini. Ano, dati, mandatory man an aton ROTC. Pero ginpapinid ini, kailan ba yon? 2001 ini hiya napapinid. Kay, if you remember, may-ada hadto mga estudyante ha University of Santo Tomas. Siyempre, di man, mga college man, di maeskwela, o pag-eskwela, maapi hiton mandatory ROTC. Pero dida hiton nga sitwasyon, may-ada mga estudyante nga ginbuyagyag an anomalya dida hini nga pagtaga-ROTC. Ada ano nahitabo? Ada, Budong Kala, ha? Ikaw, Mark Chua, upod han iya igkasi Cadet Romulo Yumol, ada kay hingkit-an na la nga inin, nalutaw na an lawas hini didi ha Pasig River. Kay ano? Kay ini hi Mark Chua, nagbuyagyag han korupsyon dida han kanan ira university ROTC program, ipinaagi dida hadton ira local papers, university paper. Ha? An istorya, titled Struggle Against the System, nakada an pormal nga reklamo hini ni Chua ngan hi Yumol against Major Demi Tejares, an commandant han kanan UST ROTC unit ngan iba pa nga department nira, an Department of Military Science and Tactics officials. Dida hiton, kagawas hito nga notisya, nawara, iniliw hi Chua, mahuman ini nga ma-publish. Ngan an iya tatay, kumarawat hin impormasyon nga an iya anak gin-kidnap. Ano? So, amo iton an istorya. Ada, kay human hiton, lugdangan hiton, nakit-an na la nga patay na an lawas hini ni Chua, naglulutaw-lutaw didi ha Pasig River. Pinutos hin carpet, agi daw kay di ka gud mailob kag-anak ka han kabutangan han hito nga patay nga lawas. Hagoy, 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 hagoy. Masiring ka gud bisan pagkita mo la, sukol nimo an kaantusan hini nga bata ha kamot kon hin-o man an nagbuhat hito ha iya nga makarimadima nga kaantusan. So, ito, gin-aagi ini na liwat. Siyempre, nakalugar na liwat. Imbestigasyon, kon ano-ano. And nahisalawad ngadto ha husgado. May-ada desisyon nga iginpalusad. Ano? An korte nasiring nga hi ROTC Cadet Arnulfo Apari guilty han pagpatay hini kan Chua. Sentensyado hiya hin kamatayon. Namanduan bayaran an pamilya hin 50 mil pesos nga indemnity. Pero ini kan Apari sentence gin-downgrade to life imprisonment. Kay syempre, inin waray man kita death sentence. Pero an monumental nga hitabo dida hito, kay dinhi, once and for all, naparig-unan an maiha na nga common knowledge na it ROTC, sus, papel na la ito, lugar na la ito hin pipira dida nga mga tawo para magpakasalapi, para magkabiling hin kun ano nga mga ikakapasangil. Di ba? Yan. Kay iginbuyagyag hini nga duduha nga mga estudyante nga hira ginkukurap hira dida han ira ROTC, an ira mga didto mga opisyales. Di ba? Naundang ito hiya. Ada kay nahibalik ito. May balaod nga iginlusad, no? Nahipasa, ginhimo na ini nga an NSTP. Diri na mandatory an ROTC. Didan 2002, ano? 2002, amo an Republic Act, National Service Training Program Act of 2001. Ada kay amo na ito. Mapili ka na between ROTC, Literacy Training Service, and Civil Welfare Training Service, dida han pagtuman nimo hini. Fast forward kita ngada yana, damo na ini nga mga, ano, inin liderato an nagdig-on hini. Da, an pinakamakusog, an aton presidente. Ano, dati, Duterte. Siring ni Presidente Duterte, angay ibalik na iton mandatory ROTC. So, asya iton, ibinabalik ini kana man hin balaod, ha? So, pasa hin balaod. Talking of pasa hin balaod, maaram ba kamo nga didto ha Kamara de Representantes, nakapasa na hira hini? Dida pa han nakalabay nga tuig. House approves bill on NCST ROTC on final reading. Kusog dagmit didto an paghipasa ha Kamara de Representantes. Although, nasiring didto an balaod. Ano? Nga an balaodnon, na-establish hin 2-year mandatory National Citizen Service Training o amo na ini nga NCST program and an optional 4-year Reserve Officers Training Course program. No? May-ada mandatory na, pero baga hin an NSTP pa gihapon nga platform. May-ada hira ROTC, 4 years, pero diri mandatory, no? So, ginpasa na ini. Kay ano, certified urgent kasi ini han presidente. So, yana, adi, an Senado, nagbibiling hiton ira man liwat hulagway dida hini nga kasugaran. That's why, ginpapatuman nira iton baga mga imbestigasyon, pagpatawag, panginsayod bali baga, which is a normal thing, ano, in coming up with hin mga sugad hini nga mga balaudnon. Now, aada na, nagpapaniguro na. Unfortunately, gin-iinaswangon ini yana hiya hiton baga mga time and again, nabutho nga mga impormasyon, just like hadto nga survey. Kun plastar la iton kuan, pakiana, makikit-an mo nga iton mga kabataan nga pinamamakianhan, diri na hira desidido hin mandatory ROTC. Pero it seems nga diri nakarawat hito it aton didi pipira. So, amo na ini, ginawas in bag-o liwat nga resulta hin survey, diri kamo, it iyo dida, o, 32 la. Ha? It amon didi, 80% hit mga kabataan naruruyag nga mandatory iton ROTC. Nasiring pa man han aton baga ginkahimangraw hini, ito pala nga mga pangilal-an, ito pala nga baga mga pakitang gilas, nasabot ka na nga may-ada gud talaga diri hini above board nga istorya. May gud hini ginhihimo ba nga mga braso-braso, ha? Talagod ti, kumbaga, buwa pa, amon tinatawag nga white lies. Ano, diri gud hiya tanto nga makaradlok nga buwa. Diri gud hiya tanto nga pwede makapapriso nga pagbuwa. Iginaalid-agid la, iginhuhurma la, pinaagi hin mga plastada, di ba? So it seems, nasiring pa man nira, ito pala ngani, ha, pag-generate pala hito nga balaod. Ano, pag-iristorya pala, may-ada na kuno machinations. May-ada na mga pagmaniobra. Asay pa ba? Ano? Kon ano gud man ba iton ultimo nga igbubunga hini. Ngan kon aada na, mababantayan ba ito talaga nga mga pamaagi, nga mga paglimbong? Well, nasiring pa man iton pipira nga waray gad sapayan, for as long as may kita igpaparig-on nga pamaagi, paunan-o iton pinakamasayon nga pagpahamtang hin pag-abuso at its earliest stage. And ano it sistema nga ito immediately pag-aaksyonan ngan mapapanginanuan. Diri kay pagtataguon la liwat or igdi-delay iton imbestigasyon nga diri na masiserbian it panginahanglan. Labot la hito, may-ada pa, iba pa nga baga mga ayat dida hini nga istoryahon. Ma-break ako madaliay, and then from there, adi an pipira nga mga sitwasyon. Upod na hini dinhi it mga pundo, it mga magkakapot hini, ha, nga klase hin, ano, implementation, kay siring kinahanglanon, kay para liwat tuod nga makahikay hin, at essence hin patriotism, nationalism, nga dihit aton mga kabataan. Balit? Amo ba? Well, sige daw la, mga ano iton, when we get back. Mag-Champion Supra Power na! Mura siya! Tanggal pa, Max Mantsa! Champion, tipid ka! Bili na! Sa presyong abot kaya! Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, Max sulit. Aksyon! Radyo! Pride Bar Blue, hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Calabar, mabango at mura pa. Good vibes! Calabar, mabango at mura pa. Good vibes! Calabar, nakaka-good vibes! Calabar, nakaka-good. Cala Detergent Bar. Mabango, mura, kaya good vibes! Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Bar, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Bar, damit ay may bango ng salibong. Libo-libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng 1,000 bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang-heavy duty hugasin. Panggaling, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart number one dishwashing paste. Tanggaling, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa likod man ng awit. Igsaad akon nga diri ka na mawawara akon kinabuhi. Kinahanglan ko ikaw ha akon kinabuhi, Nikki. Kamo nga ni Gijan. Magigin usa kita nga pamilya. Ikaw, ako, ngan hi Jan. Hi Nanay. Mapupuno hin kalipay iton aton puy-anan. Calix. I love you, Nikki. I love you. I love you so much. So much, Nikki. Sa likod man ng awit. An awit usa gihapon nga paagi paglantaw han tiarabot. Mahitungod hiton pagpati, namugna an awit. Salit may-ada susumaton ha luyo han awit. Iyo mababatian alas 4:30 ngada alas 5 hiton kulop, Lunes ngada hiton Sabado, dinhi la han numero uno nga istasyon, DYVL, Aksyon Radyo. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bueno, dida hinin ano, nasiring pa man, diri hiya ordinaryo, diri hiya harumamay, kay usa han mga nagin issue sini dinhi, an pundo nga pagkikinahanglanon. Ha? Maaram ba kamo nga kun baga igma-mandatory iton ROTC, it would cost Philippine government 61.2 billion pesos? Salit nasiring an pakiana, is it worth it? In the face hit yana nga aada nga mga impormasyon nga nagkikinagawas, tama ba nga may sugad hiton? Well, ada kay ini, gin-ayad na gad ini. Adog, ano, diri na hiya sugad gud kadako, no? Kay nanriwa matuod an aton didi mga natuinan, didi ha Kongreso. Siring niya, anay daw. Ha? Tuod ka nga amo iton imo ginsisiring? Pero kay hadto nga time, han igplastar ini, baa kay ginpatag-usa ito hiya nga mga requirements, ano? Ha? Whopping 61.2 billion. Ha? Kay ano, ini nga ira programa, may by phases ini, ha? Core group training, phase 2 administrators training, phase 3 first year implementation, phase 4 second year implementation, phase 5 full implementation evaluation. Ano an mga budget requirements sinin? Hi Colonel Ronald Jess Alcudia, Executive Officer hiton AFP Reservist and Retiree Affairs, nasiring hiya, ha. Phase 1, core group training, aw makinahanglan ini hin 5,240,000 pesos. Ha? Phase 2, ano, makinahanglan ini hin 5,542,000. Oh, ano eh? Phase 1, yes, oo. Phase 2, 5 billion. I stand corrected. 5,542,498,572 pesos and 20 centavos. Nahuyang ka daw, ano? Ano iton nga, ano? Phase 2, administrators training. Wow, 5 billion training, ha? An phase 3, You will need 14,861,591,011 pesos and 20 centavos. First year implementation ito. Phase 4. Makinahanglan ka kuno hin 20 billion. O, porbida kay tag billion-billion naman ngay-an ini. Ha? Ngan iton phase 5, 20 billion na rin. Hagos matuod ini hiya ha phase 1, 2023, this year, until iton phase 5, 2026. In a 3-year span, magasto it gobyerno hin 61 billion. An bulk hiton budget, ini gagahin ha personnel services. Wow, ha? Siring pa man han iba, anay daw, hunong daw kamo hiton dida. Kun ito nga iyo 61 billion, iggahin lugod kuno iton panindog hin mga classroom hit aton mga kabataan, bangin padako pa it himurulsan, no? Bangin pa diri lugod ini, baga diretso hin sugad hini nga nagkakahisog-hisog. Kun masugad kuno, 61.2 billion nga ROTC budget, kun igagahin ini para hiton aton kabataan, may-ada naman kasi kita presentation, ano, nasiring nga 15.6 billion an gin-alutaga para hit bag-o nga construction hini nga tuig. So, dida iton, kun iihapon, iton gobyerno, nagta-target makatindog hin 6,000 classrooms. So, at 15.6 billion nga allocation, makakatindog ka hin 6,000 classrooms. Now, baga aton ngani ig-equate it 62 billion nga budget for mandatory ROTC, aw, makakatindog ini hin around 24,480 classrooms, no? Yana, it aton DepEd naghihingulang hin 91,000 classrooms para pala iton 2022, 2023. Now, nabilin ka hin ayat? Ano ba daw la liwat, ano? Nga sugad man. Personnel service, bayad kuno hit mga magpapatuman hini. Amo it usa hit gidadakoi, ha? Nga ginkikinahanglan nga salapi. That's outside pa han mga riwa, ano? Han mga grupo hin mga kabataan nga siring pa man nira, pastilan kon magigin matinud-anon la udog it aton gobyerno, diri na gad kinahanglan nga sumugad pa kita hini hin iniruistorya hin pagkinarag hiton aton dida mga gutiay naman la ngani nga resources. Daan na naghahapin it gobyerno nga kulang talaga iton aton kwarta, kay it aton utang 13 trilyon ka pesos, no? End of first quarter. Madudugangan pa ito kay nagpipinangutang man it gobyerno. Labot la it diretso nga utang, nag-i-issue kita hin mga bonds, diri la local bonds, diri la Philippine bonds. Nanging-issue kita hin dollar bonds. So, sigurado iton, madudugangan pa it aton utang. Kahuman yana, mapagana kita hini nga 61 billion para hiton aton implementation it mandatory ROTC. Waray ba iba nga pag-achieve hiton aton dida ultimate nga tinguha hiton aton mga kabataan, kundi ipinaagi la hit mandatory ROTC? Ada kay siring pa man, bisan it iba nga mga magbabalaod ha Senado, tagundirian, amo ada nga baga waray gud ini hiya pa mahiplaplastar pa hin pag-submit hiton report ngan didto ha plenary, I mean, ha committee, pagburutusan ngan ig-endorse ha plenary. No? Kay iton Kongreso, nagpasa na. Although diri parehas it natatadong yana didi ha Senado. So, ito hiya, magkikinahanglan pa iton hin pag-harmonize. So, ambot kon mahipasok iton hiya yana nga tuig. So, kon diri hiya masusulod yana nga tuig, aw nakakakita ka nga may-ada hini kadugangan nga funding requirements, ano, para hito. Kay siyempre, iton inflation, dida hini nga baga mga sitwasyon, ma-matter na liwat ini. Although siring pa man, ada iton baga gamot gud hiton katagundirian han pipira han aton mga senador, ito na nga inin violence of the program, ano? Anti-hazing, may-ada na. Pero ano man, kakamatay la gihapon, ano? Hi Senador Grace Poe, may sugad hiya ito nga pag-emphasize. Hi Senador Nancy Binay, amo gihapon. Ada iton culture of violence kasi na-embed na ngada hini nga practice. Aanhon nga iton mahuhubad. Ano? Siring pa man, aanhon man ito. Kon aton balikan an hinungdan han pag-undang han mandatory ROTC, ini nga corruption, abuse and hazing. So, paunan-uman kita makakaulwa tikang hin sugad nga kabutangan. Well, an aton, nag-update la kita hini, ano, ngan para hit mga parents, kay diri gad inin hiya sugad na la, ano, nga mahidadayon kun kamo mababarugod ngan magdidig-on kun ano it kamatuoran nga angay ipapatuman o ipapailad man hit aton mga kabataan. Waray sapayan hiton patriotism, nationalism, pwede iton magin dagko-dagkoan nga mga rason ig-subject hini nga mga kaantusan hit kabataan, pero unta, siguraduhon la nga waray corruption, waray abuse, waray violence, ano, waray hazing, especially dida kay hini mga linghod pa la it pamurubuot hini nga at mga kabataan. So, hopefully, it mga parents, ano, will really emphasize on this matter. With that, thank you in your time. Until hiton sunod nga higayon kita magkahampang dinhi hiton aton himangrawon ha Hero Himangraw la. Ako hi Louie Quebec, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Iyo hinbatian an programa Hero Himangraw La. An taramdan para han iyo hayahay nga kakurulpon. Panumdom, bulig kay ni sangkay. Salit tubtob hiton sunod nga higayon hiton aton programa. Pagkirita kita dinhi ha Hero Himangraw La. Mag-Champion Supra Power na! Mura siya! Tanggal pa, max mantsa! Champion, tipid ka! Bili na! Sa presyong abot kaya! Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Aksyon! Radyo! Mag-Champion Supra Power na! Mura siya! Tanggal pa, max mantsa! Champion, tipid ka! Bili na! Sa presyong abot kaya! Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit.